بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ХӀокху дарсангахь вай ийманах лаьцна йоьшур ю. Вай сойцнера шайхо шен матнангахь аьлла дешнаш тӀехь, рахьимахуллаху таӀала, цо аьлла: «المرتبة الثانية الإيمان», шолгӀа уровень иза ийман ду. Вай дӀадахана долу дарсехь ма хьахдара, ислам кхаа декъе, кхаа уровень тӀе декъалуш ду. Хьалхара ислам ду, цул лакхара ийман ду, цул лакхара ихьсан ду. ТӀаккха المرتبة الثانية, и шолгӀа уровень иза ийман ду. Шайхо шен матнангахь боху, рахьимахуллаху таӀала: «الإيمان وهو بضع وسبعون شعبة». Ийман ду иза, 70 сов дакъа ду и ийман. «فأعلاها قول لا إله إلا الله». Ткъа цунна уггаре лакхара дакъа иза дешнаш ду: «لا إله إلا الله». Ас ла илаха иллаллах цунна вай маттахь муха олу элар вай, иза шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац, цхьа АллахӀ воцург. И дешнаш уггар лакхара дакъа ду оцу ийман юкъера. ТӀаккха цул тӀаьхьа шайхо боху: «وأدناها إماطة الأذى عن الطريق». Цул тӀаьхьа уггаре лахарниг новкъара новкъа хӀума дӀаяккхар ду. «والحياء شعبة من الإيمان», эхь хетар оцу ийманан генех цхьа га а ду. Цул тӀаьхьа шайхо боху: «وأركانه ستة». Ийманан арканаш ялх ю, уьш вайн массарна дагахь хаа езаш а ю, вайн чурчарна, ца хуучарна, боккхачунна а, жимачунна а вай уьш Ӏаме езаш а ю. Шайхо боху: «أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره». Шайхо боху: дуьххьара АллахӀах тешар ду, шолгӀа цуьнан маликех тешар, кхоалгӀа цуьнан жайнех тешар, диъолгӀа цуьнан элчанашах тешар, цо бахкийтина болу пхиъолгӀа къематдийнах тешар, ялхолгӀа рукна доьгӀначух тешар, къадар олу цунах, я яздинчух тешар, шадерг яздина хилар, цуьнан диканах, вочунах а вай тешар. Цул тӀаьхьа шайхо боху: «والدليل على هذه الأركان الستة قوله تعالى». Оцу хьахийна йолу ялх аркан, оцу ийманан ялх рукнан далил ду. АллахӀа Къуръан чохь боху: «ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين». АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «Дикалла яц аш шайн яххьаш малх балехь, малх бузехь ерзор, ткъа дика деш верг ву АллахӀах, къематдийнах, маликех, жайнах, пайхамарах тешна верг». Иза Бакъара чуьра аят ду. Цул тӀаьхьа шайхо шен матнангахь боху: «ودليل القدر قوله تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر». ТӀаккха и яздинчун къадрах, нохчийн маттахь къадар олу цунах, и яздина, и шадерг, цунах къадар вай нохчий хьаэцна ду и дош вай нохчий. Цул тӀаьхьа цуьнан далил хӀун ду? Цунах теша хила, теша везара, АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «Баккъалла массо а хӀума къадранца кхоьллина оха». Цул тӀаьхьа шархьангахь шайх ХӀайтам Сархьано, хьафизахуллаху таӀала, боху: вай ма аллара, хӀара доцца шархь ду, хӀара ма хуьллу дац дина, атта дина, массо а воккхачунна а, жимачунна а дӀадийча кхетар волуш цо и къобалдийр долуш, цунна и атта хир долуш дагахь лаца делахь а, хӀокху жайни хӀара Саласатул усул кхо бух, хӀокху жайни даккхий шархьаш а ду, делахь хӀара вайн дӀадуьйлуш хенахь, хӀокхунна тӀе дӀадоладалар гӀоли ду вайн, атта а ду вайн. Цул тӀаьхьа шайхо боху: «لغة هو الإقرار», вай ийман, вай билгало ялеш хенахь, муьлхха вай цхьа хьалаьцна термини, цунна вай дуьххьара и матнангахь маьӀна даладо, цул тӀаьхьа шарӀангахь маьӀна даладо, вайна оьшуш дерг, вайна дагахь латта дезаш дерг хӀун дерг ду, шарӀангахь вайна цунна маьӀна довзар, хьайга ийман хӀун ду аьлча, хьоьга цунна дуьхьал дала жоп хилар. «لغة هو الإقرار». Маттангахь и ийман бохуш, Ӏарбойн маттахь иза тешар ду, и даггах цхьана хӀуманах тешар ду иза. Цул тӀаьхьа «شرعا هو قول باللسان», шарӀангахьа иза «قول باللسان» меттан дешнаш ду, «والاعتقاد بالقلب» иза дагца тешар ду, иӀтикъад хилар. Цул тӀаьхьа «والعمل بالجوارح والأركان، أي بالقلب», цул тӀаьхьа хьайн дегӀаца, дегӀан меженашца Ӏамал яр ду. Цул тӀаьхьа «يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية». Нагахь «يزيد بالطاعة», АллахӀан муьтӀахь хиларца ийман сов а долу, АллахӀан Ӏеса хиларца гӀелла а ло и ийман. Иза а ду вайн хаа дезаш, вай Ӏакъида ю иза, ийман сов далар, ийман чӀагӀдалар, гӀелла а далар и хилар. ХӀунда аьлча цхьацца волу галйолу тобанаш ю, ийман, массеран цхьаъ ду, ла илаха иллаллахӀ аьлча тоьуш ду, массо а ла илаха иллаллахӀ мел аьлла верг, цунна хӀуъа къа латича а всё равно, цунна цхьа зе деш хӀума дац, оцу къинойх ша верг ялсаманехь цхьаьна хир ву бохуш, Абу Бакран ийман, вай ийман санна цхьатера ду бохуш, цхьацца галйолу тобанаш ю, цундела кхидӀа, хӀокху бух чохь вайна хаалур ду, и ийман чӀагӀлуш а, кӀезиглуш а хилар. ТӀаккха хӀоккхахь: يزيد بالطاعة, АллахӀан муьтӀахь хиларца и ийман совдолу, وينقص بالمعصية, АллахӀан Ӏеса хиларца и ийман гӀелла а ло. ТӀаккха Ӏеламнаха ма-аллара, бусалба стаге хӀоккхахь хаттар хӀоттало-кх цунна, хаттар кхоллало-кх цунна. И ийман чӀагӀ муха дала деза, и ийман чӀагӀ муха дан деза, и сайн гӀелделла хилча, хӀунда аьлча хӀоранна шен даг чохь хаьа цунна, шен ийман гӀелделла долуш а денош догӀу цунна, и ийман чӀагӀделла долуш денош а догӀу цунна, делахь а и ийман чӀагӀ муха дан деза, и ийман чӀогӀа латта муха дан деза аьлча, Ӏеламнаха цунах лаьцна диъ хӀума даладо цара, диъ масал ду иза. ИншааллахӀ, ахь и диъ масал ма хуьллу, ахь цу тӀехь къахьегахь, ахь цу тӀехь болх бахь, иншааллахӀ, ахь ийман чӀагӀ а лур ду, и чӀогӀа иштта ийман лаьттар а ду хьан, АллахӀан пурбанца. Иза дуьххьара тавхьид Ӏамадар. Тавхьид санна ийман чӀагӀдеш хӀума дан а дац. ХӀунда аьлча ахь и тавхьид Ӏамадеш хенахь АллахӀах лаьцна Ӏилма совдолу хьан, ихлас хуьлу хьан, ихлас хилча хенахь ахь ечул Ӏамалах хьан, ихлас хилча хенахь хьан ийман хуьлу хьуна, цунах лазза, цхьа самукъане хуьлу хьан Ӏибадат деш хенахь, хьан цӀена и АллахӀан хьажийна хуьлу хьан и Ӏибадат, цундела хьуна цунах беркат долу. Ахь и Ӏибадат хьанна деш ду хаьа хьуна, и тавхьид ахь Ӏамадечу хенахь, АллахӀан бен и Ӏибадат дан а ца до ахь. Цул тӀаьхьа шолгӀа, АллахӀо кхоьллина йолу хӀуманаш, царна ойла яр, масала, и уггар хьалха, Къуръан чохь Дала аяташ Дала дина-кх, вайга дуьйцуш, хӀокху дуьненах лаьцна дуьйцуш, стигалах дуьйцуш, ша стигал муха кхоьллира, ша латта кхолларах лаьцна дуьйцуш, хӀара адам ша муха кхоьллира, вай муха кхоьллира цо дуьйцуш, и шадерг и аяташна тӀехь ойла яр, цо ийман совдоккху. Хьо и аяташ ахь деша а дешна, хьо къара хьаьжча, хьо хьайна, хьо муха кхоьллина те аьлла, хьайна ахь ойла йича, цу хӀуманна цецволий, цунах хьуна боккха масал хуьлу, АллахӀан ницкъ, сийлалла а, тӀаккха цунна ойла а йо ахь. Ийман чӀагӀдо цо хьан. Цул тӀаьхьа, кхоалгӀаниг шорта Ӏибадат дар. Ахь Ӏибадат сов мел до, хьан ийман чӀагӀлур ду. Хьо АллахӀан муьтӀахь мел хуьлу, хьан ийман чӀагӀлур ду. Ӏилма Ӏамадар хуьлийла, я ламаз совдахар хуьлийла, я марха совдаккхар хуьлийла, вай мархи баттахь ийман чӀагӀ хӀунда хуьлу, массара олу-кх мархи баттахь ийман чӀогӀа хуьлу сан, хӀунда аьлча цо дукха Ӏамалш йо оцу мархи баттахь чохь. Гуттар хӀора дийнахь марха хуьлу цунна, ламазаш до цо юха, буьйсанна ламазаш до цо, таравихь, тахӀажжуд, сагӀана хӀума ло цо, нах чукхойкху цо, оцу дика Ӏамалш вай сов яхар бахьана долуш вай ийман а чӀагӀло. Цул тӀаьхьа диъалгӀаниг къинош кӀезиг дахар. Хьан уггар чӀогӀа ийман хьан гӀелдеш дерг хӀун ду, ахь латадеш долу къа ду. Хьо уггар АллахӀан гена воккхуш дерг хӀун ду, ахь латадеш долу жима далахь, доккха далахь къа ду. Цул тӀаьхьа шайха боху: فالإيمان شرعا لا بد فيه من خمسة أمور. ШарӀангахьа, шарӀан маьӀнехь иймано шена пхи хӀума чулоцу, и вай хьахдина долу пхи хӀума дара уьш хӀинца, и ийман вай цунна маьӀна дала деш хьуна шарӀангахьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа шайха боху: إذا اختل واحد منها خرج عن تعريف الإيمان عند أهل السنة والجماعة. Делахь нагахь царна юкъе цхьаъ мукъане доцуш делахь, оцу пхи хӀуманах, тӀаккха цунах ийман ца олу ахьлу сунна вал джамаӀа нах, цунах ийман олуш дац. И пхи хӀума хӀун ду вай? Иза маттаца дӀаала, и ийман хьан маттаца дуьйцуш долу къамел, والاعتقاد بالقلب, хьан даг чохь хила дезаш дерг, маттаца дӀаалар, ла илахӀа иллаллахӀ, масала, الاعتقاد بالقلب, хьан даг чохь и хилар, хьо цунах бакъ тешаш хилар, юха цул тӀаьхьа Ӏамал яр хьайн дегӀаца, меженашца, хьайн дагца, Ӏамал яр, Ӏамалш ца хилча, ийман дац и. Цул тӀаьхьа хьуна хаар, يزيد بالطاعة, ийман лакхалуш хилар, лакхадолуш хилар, чӀагӀлуш хилар, АллахӀан муьтӀахь хиларца, цул тӀаьхьа хьуна хаар, وينقص بالمعصية, и ийман ахь къинош дарца, хьо Дела Ӏеса, АллахӀ цӀа, хьо АллахӀан хьала Ӏеса валарца, и ийман хьан гӀеллуш хилар. И пхи хӀума хьан хуьлий, хьан кхочуш ийман хир ду Дала мукъалахь, ахь уьш чӀагӀдарца, цу хьолехь санна. Делахь хьан и цу хӀуманах цхьаъ ца хуьлий, уже хьан кхочуш ийман дац. Ахьлу сунна вал джамаӀа, и вай Ӏакъида, и пхи хӀума оцу ийман юкъа долуш ду. Цул тӀаьхьа: ما الدليل على هذه الأمور الخمسة, боху шайхо. ТӀаккха оцу пхиъ хӀуманна тоьшалла хӀун ду вай, шайхо хӀокху шен жайнангахь, и хӀара книга, хӀара жайна муха кхоьллина йолур вай. Хьадаладеш къамел, шен цхьаъ къамел олу цо, цул тӀаьхьа сразу далил даладо цо. Вай хӀунда аьлча вай ахьлу сунна вал джамаӀа, вайн массо а хӀуманна вайн далил хила деза вай, вай Къуръан, сунната, пайхамар, сахьабаша, и дин ду вай хьаэцарг салафия олуш. Цундела вай массо а хӀуманца шен бух хила безаш бу вай. Бух ца хилча, вай и вайн динца хьа ца лоцу. ТӀаккха оцу пхиъ хӀуманна и мичара хьадаьлла ду, ахьлу сунна вал джамаӀа и мичара даьккхина ду, шайхо боху. قال صلى الله عليه وسلم: فأعلاها قول لا إله إلا الله. هذا دليل على القول. Оцу хьадисангахь деара-кх, оцу хьадисангахь деара, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: فأعلاها قول لا إله إلا الله, Деле, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ийман уггаре лакхара дакъа хӀара дешнаш ду, шен Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а вац, цхьа АллахӀ воцург, ла илаха иллаллахӀ. Иза дешнийн тоьшалла ду. Оцу ийман, АллахӀ, пайхамаро цунна, вайн и хӀу, цу ийманах лаьцна дуьйцучу хенахь, цунна уггар лакхара дакъа ла илаха иллаллахӀ алар ду элира. ТӀаккха вай оцу пхи хӀуманна юкъа долуш дерг дуьххьара къовлу бил-лисан дара, оцунна далил ду иза. То есть маттаца дешнаш дӀаалар. Цул тӀаьхьа шайхо бо: وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، هذا عمل الجوارح. Цул тӀаьхьа пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнаш, делахь царах уггар лакхара дакъа новкъахь, новкъа йолу нахана новкъа йолу хӀума и дӀаяккхар ду. Иза хьенан бух бу, хӀо хьенан далил ду, иза къовлу, ай, Ӏамалул бил-джаварихь, Ӏамалш яр ду, и Ӏамалш оцу ийман чу йогӀуш юй хаьа вайн тӀаккха. Цул тӀаьхьа: والحياء، هذا عمل القلب. Хьаяу, эхь хетар, пайхамаро элира, والحياء شعبة من الإيمان, и хьаяа иза оцу генех, оцу ийман генех цхьа га ду. Иза хьаяа, эхь хетар цу юкъа долуш ду. Иза عمل القلب, ахь дагца еш йолу Ӏамал ю иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай йиш ерг хӀу ю: وقوله تعالى: أيكم زادته هذه إيمانا، هذا دليل على أن الإيمان يزيد، وإذا كان يزيد لا بد أن ينقص. ТӀаккха йиснарг хӀу ю вай: ийман совдалар, лахдалар ду. Цу хьокъехь лаьцна шайхо боху, хьафизахуллахӀ, АллахӀан дешнаш ду, оцунах лаьцна далил хӀу ду, и ийман совдалар: أيكم زادته هذه إيمانا, шух мила совваккха хӀокху ийманца, АллахӀан дешнаш ду Къуръан чохь, шух мила совваккха хӀокхо ийманца, оцу аяташ шух совваккхаш верг мила ву ийманца. И бохург хӀу ду, и ийман лакхдалар ду, и ийман совдалар ду иза, тӀаккха и ийман совдолуш хилча, значит, цунах кхета вай и ийман лахдолуш а хилар. Цул тӀаьхьа, وقد جاء نقصان الدين ومصرحا به في قوله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت من ناقصات عقل ودين، فالدين ينقص. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин бух хӀу бу вай, и ийман лахлуш хилар, иза кӀезиглуш хилар, цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, гина бац шайна гӀийла хьекъал а, ийман долуш а, гӀийла ийман долуш а зударий, зудариш санна, церан хьекъалца а гӀийлалла хуьлу церан, ийманца а гӀийлалла хуьлу церан. Иза цхьа доккха хьадисе дакъа ду иза, делахь кхузахь вайна оьшуш дерг именно и дешнаш ду, и нукъсон, то есть и кӀезиг далар, и кӀезиг хилар, и ийманца а, хьекъалца а зудариш санна гина бац, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ийман церан гӀийла хилар бахьана долуш, кхидӀа хӀума дара, цара ламаз ца деш зама хуьлу церан, тӀаккха и цара ламаз, марха ца къобалдеш зама хуьлу церан, шайн кхаба ца мегаш дала а боьрша наха, царна тӀера долуш дац, и цара даиман марха кхобу, церан ламаз даиман цаьрца а ду, цундела церан ийман лаьтташ хуьлу, а зударий и бахьана долуш ийман гӀийла ду, и бохург дац, ийман зударий чӀогӀа хила йиш яц боьрша стаг аьлла, иза в общем аьлла хьадис ду иза, цул тӀаьхьа. ТӀаккха оцу аят чохь, оцу хьадис чохь хаало вайна и ийман чӀагӀлуш хилар, кӀадлуш хилар. Кху тӀехь хӀара дакъа чекхдолу вай, кхунна тӀехь йогӀуш йолу дарсангахь вай хӀора ийманна оцу ялх аркан, ялх аркан оцу ийманан царах лаьцна доцца хьахийр ду шайхо.